Pamiarsa, sasampun asil réaktif saking makatah krama ring silih tunggil perumahan Banyuning miwah Dusun Buyan, Désa Pancasari, Pemerintah Kabupatén Buléléng raris nincapang panureksan sajeroning parikrama ring kalih wewidangan inucap, utamanyané ring pamargin upacara. Panureksan kalaksanayang ring sajeroning parikrama krama sané kamargiang ring kalih wewidangan puniki. Satgas taler nureksain nganutin saking karakter ring wewidangan soang-soang. Makatah petugas taler pacang setata nyelehin parikrama ring kalih wewidangan puniki. Bupati Buléléng Putu Agus Suradnyana nlatarang, panincapan panureksan puniki matetujon antuk ngicénin pangeruhan sapisanan nureksain pamargin protokol kesehatan. Rauh mangkin paan sané kalaksanayang inggih punika, ngwatesin kawéntenan angga tatkala parikrama utamannyané upacara. Bupati Agus Suradnyana ngwewehin rauh mangkin nénten kadadosang angga sané nyarengin langkungan saking 50 diri, mangda becik antuk nglaksanayang protokol kesehatan. Dulu pengendalian kegiatan itu kan hanya prokes, ya. Sekarang jumlah. Ya, jumlah kegiatan nggak boleh lebih dari 50. Kan begitu kan? Lebih, karena ini kita lihat pengalaman di Pancasari yang datang itu sampai 400, dan dari, maaf ya, ngambil apa ke Juang, saling ke Juang ke Mengwi itu. Jadi kita udah jaga, tapi ya masyarakat diingatkan lagi. Kadang-kadang masyarakat juga gegabah karena ada vaksin, ada vaksin, ada vaksin. Ini juga persoalan yang tetap harus diingatkan. Ini masalah, jangan sampai jadi pandemi. Bupati Agus Suradnyana taler mapangapti majeng krama Buléléng mangda setata waspada. Manut dané pangrauh vaksin mangda nénten ngawinang krama ngluputang pamargin prokes. Krama mangda setata disiplin sajeroning nglaksanayang prokes. Komang Yuda, Bali TV.